Mi nombre es Omar Kimbay. Les vengo a presentar esta bicicleta Fade en la que actualmente estoy montando. Timón 9.25 de alto por 28.5 de ancho. Stem Full CNC 29 milímetros de alta por 50 milímetros de larga. Cajas de frente color tornasol con tapa de 15 milímetros de alto. Marco 21 pulgadas de frente con cola de 12.7 para facilitar todo truco de giros. Plato Garuda P2 28 dientes con biela 165 milímetros prototipo con Plastic Peg y centro MID 22. Rines talla XL 40 milímetros de ancho para mayor resistencia. Silla tamaño mid color jean negro con cuero sintético. Bueno, esa es toda mi bicicleta Fade. Espero les haya gustado. Para mayor información, por favor visita nuestra página.